Hajde. Skoči. Gdje ona? Pa šta imaš 2 metra? Nema ni 2 metra. Ja ću se zatrkati. Moj bole. Pa ću još kod mene, pa skoči ovdje, znači ti je najniži. Nemoj snimat, slomit se kako ti snijam. Ispričao bi smilu. Jesam. Haj. Ali nemoj puno skaka, pa skoči tu iz mjesta, skoči najbolje ti, boga mi. Pa iz mjesta. Krenem pa mi ovdje nešto. Kako bi skočio sa starog mosta? Drugo je uvod. Pa i to, pa jel vidi bola, nema 2 metra visina. Hajde Bog te, nemam memorije. Bil ti snimat to? Ma bi jebute, ma bi materije mi. Pa šta ćeš neš ostati tu? Ja slomit ću nogu to. Ma nećeš Bog te, skoči tu gdje sam ti govorio, trava, mehko je. Lakše ti je u ovdje. Ovdje mi je lako. Misliš, a tu ti je u kosu da se ne vratiš malo nazad kad skočiš. Dobro, hajde.